E ovviamente prima dell'inizio della partita, come sempre, ci sarà l'inno ufficiale della Lega Pallavolo. Primo punto del club. Giulia! Irbe! Uno pari. Veronica Cuero al servizio. Alice!